mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. E noda Viti dau vakasakiti. O Ice Tabuya kei ratou na matailawalawa totoka. Oya na Tiliva Boys, vei keda na yakavi ni veiqaravi edaidai ena Radio Bula Duavata. Sivi keda na 6 ena 7 na miniti. Na sere ya ni nanumi taucoko sara tu yani kina, kemuni taucoko sara na security guards mai na noda vanua lomani o Viti ena kena veikabani duidui eso. Eda rogoca tiko na italanoa me baleti iratou na tabana ni veiqaravi na Guard Force, vakatalega kina ADT ena koro turaga levu e Suva. Sega tale ga ni guilecavi kina, kemuni taucoko sara ni cakacaka tu vakayadra ena vanua levu o Merika, ena kena veikabani taucoko tale ga. Sega ni guilecavi tale kina na veimatanitu tale eso. Nuitaki ni totoka tiko na qaravi tavi. Dau vakavinavinakataki tale ga nomuni dau vosota tu na yadra bogi, na yadra siga, na aua balavu. So e dau sega soti ni vinaka sara na isau ena dua na aua. Ena vuku ni ga ena kena sagai tu na bula vinaka, bula torocake na noda vuvale. Dau vosoti tu kina na yadra bogi. Kila ni da dau nanumi ira tale ga na masu o ira na security guards na noda vanua, era yadrava tu na vei properties lelevu ena bogi, na veikabani, veitabana ni matanitu. Na gauna da moce lutu tu kina, o ira era yadra voli, era sa qai dau, era dau vakatovolei tale tu ga vei ira na, era na dau soli cakacaka tu vei ira, e. Dau talanoataka tiko vei au e dua qo mai na noda vanua lomani o Viti, vaqo, neitou kabani dau veiqaseqase toka vakalailai. Vaqo, e cava? Da kila so na kabani security, na watch room ga se na, io, na vanua ga ni yadra, dau toka i kea na vanua e dau vakayacori tu kina na, mo dau lai punch kina, e. So e 30 na miniti, so na veiaua, e. Io, qo kemudou e cava? Keitou a dau volai sara tu ga na roster. Io. Tekivu mo lai punch yani na gone ni kaso e punch na office. Io. Qai karua ni aua, mo na lai punch sara na mua sara ni volau tale i yasana e dua. Oi, na vovoleka na 4 na mataka lailai, na 5, ko na gauna sara dau kila ni dau veilutu kina moce. Ia, o taubale tale ga vakabalavu, dua tale na punch machine e tiko sara yani. O vaqo, oi, ke bale ya na gaunisala sara ga era sa cakava tu me kakua ni dua vei ira dau yadra me dau moce ena bogi. O vaqo, oi. Ia, e sa tu tale tu ga na kena iwalewale. A cava kena iwalewale? Au vaka sara ni qo vei koya, kila na cava? Qori au lai luvaluva kece mai. Luvaluva kece mai, qai mai biuta tu i matai ni office. A qai note-taki ira tu ga. Kila? Iko rawa ni oti ga, tara toka nomu nap. Kila? Matai normal ga ya. Qai set-taka tu ga nomu alarm. O yadra ga mai vaqo, punch-taka ko dua nomu lai kataka ni sa dua ya. Vaka tale tu mai qo koya. Io, io, via dina toka qori. Sega ni ka tiko qo me caka, keirau veiwali tu ga vakaveitauvutaki. Au kila ni so era dau vakatovolei keda tu era noda bosi ni cakacaka. Dau lai biu sara tu vaka, au dau vaqo, dau. Kevaka ena dua na via moce, ia sa na moce ga, baleta ni gauna tu ga ni moce. Ia sa na dau vakavinavinaka tu ena vuku nomuni dau vosota tu. O kemuni na security guards, kemuni ga dau yadra. Tabana na vuisa, na sotia, vei kemuni na cakacaka e valenibula. Koya ga dau yadra bogi. Na nomuni dau vosota tu na dredre ni qaravi tavi ena veigauna taucoko sara. Vakavinavinakataki tiko na veitokani, sivi na 6 ena 10 na miniti. Isa, dou bula vinaka. Dou se qai toki mai, e dua beka na ka dou vaqara? Io. Io, ni bula vinaka. Keitou se qai toki vou sara ga mai. Sa totoka dina o Pennsylvania. Mai vakatovolea mada o neitou ta na cakacaka ena tubu ni waiwai. Ia, keitou sa misitaka sara ga na kakana vakaviti. Keitou rogoca ni tiko eke e dua na sitoa dau volitaki kedatou kakana. Io, io, na Fiji Kava Store. E toka sara ga e liu qori na ka kece e tu kina. Na Fiji Kava Store e kauti Viti mai vakavoleka ka vakasevutaka na vakanananu. Volitaki tu kina na tinika, tini bulumakau, Tiger's ice cream, na mateni, na ika, na bele. Yaco ki na chase ni gunu yaqona, na twisties, na bongo, kei na bean, kei na vuqa tale. Sa qai levu sara ga na yaqona ka ra yaqona vinaka dina. Qai dola vou tale ga oqo na nodratou boutique. E volitaki kina na isulu ka da kilai tani kina kei na cakacaka ni liga ka rawa ni soli vakailoloma. Vei kemuni mai Pennsylvania kei na veivanua volekata, e rawa tale ga ni vakauta ga mai na nomuni ota ena talevoni se email ka ratou na qai vakauta ga ena nomudou volivoli. Ia na Fiji Kava Store LLC, 100 South Mount Vernon Avenue, Uniontown, Pennsylvania. Naba ni talevoni 707-492-7976 se 415-377-9273, se email ki na fijikavastorepa@gmail.com. Kena beka ni pasitaki tiko na nomu lori ena vuku ni smog check, keitou rawa ni vukei iko. Qirita mai na neitou timi ni Empower Team ena Southern California Pacific Islander Community Response Team mo kunea kina na veivuke vakailavo ka sega ni saumi. Qiri mai ena 626 600 0196. Bula vinaka tinai Maciu, ni sa vakusakusa i vei? Isa, ni bula vinaka. Au se cici mada qo ki na Maoli Mart. E lai caka kina e dua na neitou vakatakakana lailai. Meu lai ukutaka vakatotolo ni bera ni ratou yaco yani na vulagi. Oi, o cei a vakasaqa? Eratou vakasaqa tale ga o ratou. Sa rawarawa sara ga. Qo eda sauma ga na kakana. E sega ni da sauma na kena vakayagataki na olo. Oi, okay. Vinaka sara ga meda kila tiko. Maoli Mart, 4525 Montgomery Drive, Suite 2 and 3, Santa Rosa, California. Veitaratara sara yani ki na naba ni talevoni 415-250-7357 ena kena itukutuku matailalai. Vinaka vakalevu sara turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, sivi keda na 6 ena 13 na miniti. Sa vinaka, sa da veinanumi mada ena sere ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vakabibi tiko vei kemuni o ni duavata tiko mai ena yakavi nikua. Vakabula tiko ga vei Ate Lewa Tu, bula vinaka mai cake qori, ni bula vinaka tale ga mai yasana qori. Vakarorogo sara tiko mai Pago Pago mai American Samoa. Dou bula vinaka, bula vinaka na matailawalawa nei Ate Lewa Tu, me vakataki Sera Raivali Litia. Raivalita beka qo. Bula vinaka, bula vinaka Sera, vakatale kina vei Rosalia Kendra. Ena yakavi vinaka nikua, vinaka vakalevu sara sema tiko mai Pago Pago, mai Samoa vakaAmerika. Ena yakavi vinaka nikua. Na vakanuinui vinaka tale ga vei Temo Slime, bula vinaka, bula vinaka. Agosa Liko Suasua. Ni bula kemuni, vinaka sara vakalevu na sema tiko mai. Israel Noa, sega, au sega ni talanoataka na italanoa ya me lakolako na dua e vakamurimuria se cava. Ia, e na italanoa ga, vaka me keirau toka ga e dua na matasoso yaqona keirau mani veiwaletaki, niu kau vakaraitaka tiko ni sa dau yaco mai na moce na bogi, ya sara na vanua qai testaki tiko kina. Kevaka ga sega ni punch, sa na kilai ga, oi, e vakayacora beka na wekada ya e dua beka na nap, e dua na illegal nap. Ia, na qai tukuna tiko noqu itokani ni nanuma sara na veika vakaraitaka o Sitiveni Rabuka, na noda turaga na Prime Minister, na vosa voli vei ira na cakacaka vakamatanitu mai Taveuni. Vakavinavinakataka tiko ni vakavinavinakataki ira tiko o ira na dauveiqaravi tu vakatabana ni matanitu, vakabibi ena veiyanuyanu, e. A qai vakaraitaka tiko ni dina ni levu na nodra era veiliutaki era tu ena vanua levu vakataki Suva, na muaira ni noda vanua. A qai vakaraitaka ni meda dau veiqaravi sara vakavinaka. Me dina ga ni sega soti ni da dau laurai vakalevu, e. Na vanua sara ga meda dau qai solia kina na noda dina oya. Meda solia na noda dina ni sega ni ra rai tu noda boso. E so era qai dau vei take advantage taka, au sega ni rai tiko boso, au sa na 5-8 taka mada ga ke dua na cakacaka, e. Na vuna ya qai dau test-taki kina na noda resolve, se o cei sara mada o keda dina, e. Eda cakava, eda vakavinavinaka ni da dau solia tu noda dina ena veigauna. E dina ni ra sega ni ra rai tu ira noda supervisor, ira noda boso. eda cakacaka tu ena yalodina ena veigauna taucoko sara. Ia, vakanuinui vinaka tale ga vei Israel No, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai, vakatale ga kina vei Tevita Soki Vavalagi e Waidroka. Dou sa bula vinaka mai Waidroka, vakabauta mai Waidroka Bay beka qo. Vakanuinui vinaka e Serua, kevaka e dua tani tale beka na Waidroka oya, au kerea mo dou qai vakamatatataka mai te. Au vakanuinui vinaka tale ga vua na weka qo mai Tuba ni Wai, au nanuma de mai Tuba i Noqi. Ia, mai Tuba i Wai, o Hicks, Suliana Hicks, vinaka vakalevu sara, marama bulou, na sema tiko mai, kerea tiko mai dua na sere, It's My Birthday Week. Isa, keitou sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena nomuni siga ni sucu, se siga cava o ni donumaka kina, na no beka se dua vei iratou na siga e toka e matada qo, ena vuku ni Radio Bula Duavata. Keitou sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena yakavi vinaka nikua. Hicks Suliana, marama weka, vakanuinui vinaka, nuitaki ni na balavu, balavu, balavu sara tiko na nomuni bula ena dela ni vuravura vinaka vakarautaka vei kemuni na turaga. Ia, na sere me na noda vata na italanoa ni matemateca dina qo, na Cagi ni Delaiyatova, ena veiliutaki maqosa ni qasenivuli Ledua Cakacaka. Sivi na 6 ena 16 na miniti ena Radio Bula Duavata. Qo na italanoa ni Raluve ni Burotukula. Sa Totoka na domo ni vakamarautaki ya mai vei Simeone Rova na italanoa ni Paseka, na ka taucoko ya me isau wale tu ga ni cava? Ni me muni jijivia. Ena yakavi vinaka nikua, sivi na 6 na 26 na miniti, eda na vakanamata yani meda rogoca. Oya na irogo mai valenisoqo, ni oti ga e vica na itukutuku ni veivoli leleka qo, e? Waraka. Bula vinaka tinai Maciu, ni sa vakusikusi i vei? Isa, ni bula vinaka. Au se cici mada qo ki na Maoli Mart. E lai caka kina e dua na neitou vakatakakana lailai. Meu lai ukutaka vakatotolo ni bera ni ratou yaco yani na vulagi. Oi, o cei a vakasaqa? Eratou vakasaqa tale ga o ratou. Sa rawarawa sara ga. Qo eda sauma ga na kakana. E sega ni da sauma na kena vakayagataki na olo. Oi, okay. Vinaka sara ga meda kila tiko. Maoli Mart, 4525 Montgomery Drive, Suite 2 and 3, Santa Rosa, California. Veitaratara sara yani ki na naba ni talevoni 415-250-7357 ena kena itukutuku matailalai. Noqu Jisu, Noqu Vanua. Dau rogoci ena veimama ni 6 ki na 7 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 2 ena yakavi ki na 3 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti. E vakarautaka na New Methodist Christian Fellowship, USA. Rogoci ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Yavalata, de o na qai calata ena Radio Bula Duavata. Veitalanoataki kina na veika me baleta na noda bula, mai vei ira na kena dau mai na tabana ni bula eso, nasi, na vuniwai. Rogoca ena 4 na kaloko ena veiyakavi ni Tusiti, ena veitokoni ni Lincoln Heritage Life Insurance, na kabani ni life insurance ka ganiti keda na kai Viti e Amerika. Ei, na cava iko marautaka tiko? Sega. E sa dua dina na marau kei na vakacegu levu au vakila. Baleta? Ke sa mani kacivi na noqu bula, kemudou sa na sega ni leqa. Dou na sega tale ga ni rairai vakaloloma se mo dou waraka tiko na ilavo ni reguregu. Baleta ni sa cakava tu na noqu life insurance policy. Iko cakava tu vakacava ya? Sa tubu mada ga na nomu dra qai sega tu na nodatou pepa. Sa tiko na mate, se sega na pepa, sega na leqa. E se rawa ga ni dua na nomu life insurance vei Lincoln Heritage Life Insurance. Na kabani ni life insurance ka ganiti keda vinaka na iTaukei, ka da sa mai vakaitikotiko oqo e Amerika. Rawarawa sara na vakalewe fomu. Text mai ki na 408-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Oqo na irogo mai na valenisoqo, na Maoli Mart, 4525 Montgomery Drive, Suite 2 and 3, Santa Rosa, California. Vakadua tale vinaka sara vakalevu Maoli Drive, Maoli Mart, wailei, wailei, Maoli Mart, ena vuku ni veitokoni tiko ena yakavi ni veiqaravi. Da vakavinavinaka tale ga ni sega wale ga ni tukutuku e Mereke eda dau rogoca tiko ena veiyakavi, me vaka na isevu ni tukutuku ena ikarua ni wasewase oqo. Oqo e kau sara ga mai na noda vanua lomani o Viti, na itukutuku ga me baleta na lotu. Na lotu ni yavusa ko Yacata. Vei kemudou na wekaqu mai Yacata, na nomudou lotu, na lotu ni yavusa o Yacata, na vakayacori tiko na vula o Epereli qo, na ika-23 ni siga. Siga Tabu, na ika-23 ni siga ni vula o Epereli, ena 4 na kaloko ena yakavi, ena vakayacori tiko na valenilotu mai Nepani. Nodatou lotu na vakayacori ena valenilotu mai Nepani. Ena veiliutaki tiko kina na mataqali o Naniti. Veiliutaki tiko kina na mataqali o Naniti. Ena vakayacori tale tiko ga kina na sere kei na soli vakamataqali. Sere kei na soli vakamataqali. Ni sa sureti tale ga na marama, ni yalovinaka, ni gole tiko ga ni bau vakaligaliga toka yani ena icoi ni ti, kedatou na turaga tou sa kila vinaka ga na nodatou itavi, tou na qarava yani ena siga oya. Vakadua tale na lotu ni yavusa o Cata, ena vakayacori tiko na Siga Tabu na ika-23 ni Evereli, 4 na kaloko na yakavi, ena valenilotu totoka mai Nepani, ena veiliutaki tiko kina na mataqali o Naniti, na vakayacori tale tiko ga kina na sere kei na soli vakamataqali. Karua ni tukutuku ka iotioti tale ga na yakavi vinaka nikua, oya na veisureti raraba mai vei iratou na tikina vakaturaga o Ono ena loma ni yasana o Kadavu. E dua tiko na nodratou foundation, na yacana tiko na Ono Foundation. Na veiyabaki sa oti, eratou dau vakayacora tiko e dua na drive, oya na kena dau vakasokomuni ga na soli, qai dau voli kina na nodra iyaya ni vuli na gone. na gone ena loma ni 11 na koronivuli mai na yasana o Kadavu. Na veivuke oqo eratou vakayacora tiko ena veiyabaki taucoko sara. Ia, eratou mani kere veivuke tale tu ena yabaki oqo, Ono Foundation Seafood Banquet. E dua tiko na kana sasalu ni waitui vakaiyanaqa. Ni se maji ga 6 i Kadavu, da sa kila vinaka sa da na kana ika ga vata kei na sasalu ni waitui. Na veiyerekora mai waitui na laukana. Ena veikana. Ena siga e cei. Ia, veisureti raraba, Ono Foundation Seafood Banquet. Ena vakayacori tiko ena ika13 ni siga ni vula o Me, ena 2 na kaloko ena yakavi ki na 7, ena vakayacori tiko ena 9 Ross Valley Drive, San Rafael, California. Ia na matata ni veiqaravi eratou vakayacora tiko na Ono Foundation, eratou na qai vosa tiko kina na le tolu oqo, Lepani Vunituraga, Seremaia Qiri, kei Anasa Koroitamana, 100 na dola, dua na tikite. Sa sureti, na veisureti raraba tu yani vei kemuni taucoko sara na wekai keitou mai Kadavu, kemuni tale ga na turaga marama naita. Mereke, ni yalo vinaka, ni yadua na tikite, ni lai tokona sasaga vinaka, ratou sasaga tiko kina Ono Foundation e Mereke. E ya na itukutuku vei keda na yakavi vinaka nikua, sa vo e 28 na miniti me 7 na kaloko. Ia, na sere ka tarava dua na italanoa me baleta e dua na turaga o Navitalai Waqa. Turaga qo e cavutu mai na itikotiko vakaturaga mai Vunimatolu, nodra itikotiko na gone turaga na Tunidau ni Tiliva. Ena koro Tiliva, na Kasaleka mai Kadavu. Navitalai Waqa, ena 1980, 81 se 80 sara ga. Tiko voli ga mai na koro. Qo na kena italanoa, e. Tiko voli ga mai na koro. Qai vakarau matua, se sa matua sara tu ga na yaqona nei ratou teivaka tu vakavuvale. Sa tekivu lako tale tu ga kina na scheme era gole tu ena vuku ni takau dau vakayacori tu mai Wairarapa Bush ena veivanua o Sotiara. Vica na loma ni yasana vakaturaga o Kadavu ena veitikina rakia. Era gole tu kina, era lai takau tu. Ia, tiko voli ga mai na koro na yabaki ya o na turaga qo, o turaga kai qo, turaga ni Tiliva. Tukuna sara ni o koya vei nodrau, nona, kila koya kena kerekere vei nona tata. Na via dredre vakalailai sa mani kerekere tu ga ni vei nona nana. Nana, rawa ni cavu mada na yaqona qari, dua na kena iwase. Baleta o yau sa via lai gade i Niusiladi, meu sa lako i Niusiladi, meu sa lai cakacaka mada kina. Sa qai vakarogotaka o nodratou nana vei nodratou tata, mani via dredre toka na veitalanoa ya. Ia eventually sa mani cavu na yaqona, sa rawa mai kina na sede, sa saumi sara na nona ivodovodo na cauravou, se cauravou tu na gauna ya. A qai sa gole i Niusiladi. Sa lai gole i Niusiladi, se tu ga mai Niusiladi, sa 40 vakacaca tale na yabaki na nodra tiko mai Niusiladi. Kilai levu sara tu mai Okaladi na turaga qo, turaga kai Navitalai Waqa, veiqaravi tiko, kila sa vakacegu tale beka na gauna oqo ena ice, dua na ice factory rogo levu mai Okaladi, dau bouncer tale ga na veivale ni danisi ya. Mai Okaladi, era kilai koya vinaka sara ra iTaukei era tu kina, sa 40 vakacaca na yabaki nona tu mai kea. Sa qai dau raici rau tu mai nona tata, nona nana ena veigauna taucoko sara, na saga na bula torocake. Ia, na ka ga sa qai lai yawa kina na noqu kai qo, nona tu mai Niusiladi. Sa qai lai tukuna vua dua na tavalena, e tavale, sa rauta na vaqiqi moli wavoki tiko, me saga mada mo sa na vakadeitaka e dua na marama me sa je watimu. Ia sa qai kena ikorokoro, oya o Paiga, sa qai watina tiko na marama ni Toga. E 14 na luvedra na turaga qo, na nona tiko voli mai Niusiladi, turaga kai, ratou lagata tiko vei keda na kena italanoa. Oya o ratou na Tiliva Boys. Sa vakanuinui vinaka tu ena matavuvale ni Navitalai Waqa, oya mai Okaladi, ena yakavi vinaka nikua, ratou taucoko sara na gone. Dua na italanoa rogorogo vinaka. Tu sara tu ga vakavanua, sega ni rawata vinaka sara na vuli. Ia, a sa gole ina vanua levu o Niusiladi, sa lai lewe ni vanua tu kina. Na vica na yabaki sa oti, a gole ena noda vanua, keirau lai sota sara kei na turaga qo, tukuni ga ni dua na turaga kilai levu sara mai Niusiladi. E levu tale ga na ere dau vakatila toka mai Niusiladi, au vani ga, ia sa rauta, e. E 14 na nodra gone na turaga. Qo na italanoa kei Navitalai Waqa. A qai tukuna ga dua na tavale yani vua, sa rauta na vaqiqitaya. Vakadeitaki kina e dua. O Wise Tabuya kei ratou na Tiliva Boys. Talanoasaraki ko na turaga qo. Da rogoca yani. Domona totoka na serau kei mataniselala oya vei keda. Ni vosota na seniua ni ucui na qarawai, e na veiliutaki maqosa nei, ia, nei Jerry Vakawale Tabua kei ratou na nona mata ilawalawa. Sa vo toka vei keda e 13 na miniti me 7 na kaloko ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Okay, da veinanumi mada na sere. Vakabula tiko vei Esther Manoa, Vetaia Irinali kei Litia, mai Nasolo mai Ba. Dou sa bula vinaka, bula vinaka Tevita Vasu, kei ratou na lewe ni koro totoka mai Nasolo mai Ba. Tiko na vakasama ya. Au na vakabula tiko mada ga ni vei Peli Ratoto, turaga tau, vakatale ga kina vua na nona lewe ni vale, o Mela. E Peli kei Mela Ratoto, kila ni rau gade tale tiko ga mai noda vanua. E Peli Ratoto, turaga tale ga ni Nasolo mai Ba, ratou a lai laurai yani na gone, kila ni marautaki tiko na vakacagicagi mai na noda vanua lomani Viti. Kila tiko sara beka ga mai na koro na gauna oqo, e Peli kei na matavuvale na Ratoto. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou ena vuku ni gade dou vakacoro voli mai na noda vanua lomani Viti ena yakavi vinaka nikua. Vakabula tale ga vei Elesi tale mai Levuka. Ni bula vinaka, bula vinaka Elesi, vinaka sara vakalevu na sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua na mai na 79 Velo Drive mai Kinoya, malo, malo vakalevu vakadrakai. Malo a sema tale tiko ga mai na yakavi vinaka nikua, vakatalega kina vei Yaca, vakatalega kina vei Tukini, vinaka na sema tiko mai ena yakavi nikua. Sega ni guilecavi tale ga kina vei Semisi Raibevu, ena coal mining town mai Wonthaggi. Au kila mai Victoria mai Australia. Ia vinaka sara vakalevu, Semisi Raibevu kei iratou na nomuni mata ilawalawa mai na qara ni koala levu qori mai Victoria, Australia, ena yakavi vinaka nikua. Brother Wise Waqasaqa, vinaka sara vakalevu na sema tiko mai, Wise, ena yakavi vinaka nikua. Vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veiqaravi totoka ni vakayacora toka qori ena nodatou baqe na BSP, mai na noda vanua lomani o Viti. Vakanuinui vinaka tale ga kina matavuvale na Waqasaqa ena yakavi vinaka nikua. Vakanuinui vinaka tale ga vei Mudrau. Malo Mudrau, vinaka vakalevu vakavili niu toka mai tabana i qori. Kila sa levu sara niu nu vakavilika toka na yakavi nikua. Marica Waqanivere. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemunu ena yakavi nikua. Vakanuinui vinaka tale ga vei ratou na mata ilawalawa qo. Ratou kerekere tale tu ga mai. Vakanuinui vinaka vei Triza T. Bula vinaka marama kai. Vinaka sara vakalevu na nomuni sema tiko mai na yakavi vinaka nikua. Sega ni guilecavi tale ga kina na kena vakayagataki tiko na kena vakayakavi totoka marama kai. Tale ga, Latileta Daveta e San Francisco, vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni. Sega ni guilecavi tale ga kina vei Mami Unisi Qimaqima mai Kinoya. Mami, vinaka sara vakalevu na sema tiko mai, sa dede sara ga na gauna o ni qai rorogo tale mai ena nodatou vatavata vakarautaki qo. Vakanuinui vinaka tale ga vei ratou na mata ilawalawa, rau na veiwatini na Tiko Saya, mai Taya, mai Lepanoni, vei turaga Yanu Soko, vakatalega kina vei marama mataqali, Mrs Tiko Saya. Nuitaki ni toka tiko na veitokani ena nomudrau veiqaravi toka na United Nations, mai na siti levu o Taya, mai Lepanoni, ena yakavi vinaka nikua. Vakanuinui vinaka tale ga vei Salote Karuya mai Tracy, California. Nuitaki ni totoka tiko friend Lote, na veiqaravi mai yasana qori, vakanuinui vinaka tu yani. Vakatalega kina vei tavale Tikiko Vulaca, sema tiko mai Sacramento ena yakavi vinaka nikua. Vinaka, vinaka, vinaka Tiks, na nomuni sema tiko mai ena yakavi vinaka ni veiqaravi edaidai. Ia, sa na dua mada vei keda na sere qo, na sere ga kei tavalemuni, e? Kevaka e drau dabe toka qori vata kei tavalequ, se vei tavalemuni, se tavaleda, se vei vata kei tavalena. Sere qo me na noda vata, e? Kedrau sa soso yaqona tiko qori kei tavale, rubilaka mada vua dua na bilo sinai, faibataki koya. Kua ni o lamutaki koya tiko. E tavale, tauri vasinai mada, e? Kei Taki. Come on, tavale. Tavalequ toso mai, ka rogoca mada qo, nodaru sere Sainia na lewe lagata. Qoroqoro wale ga, iko sa dau yabe mai, i tavalequ cava mai cakava. Daru veitauri me daru mai dua na tanoa, dromu na siga toro mai na seresere ni toa. Rautu cake na watida, daru se dabe ga, i tavalequ qi mataku sara ga. Tavalequ toso mai, daru curu tale ke, i sosobo le sa vica na kaloko. Ko vunitaka noqu cina, me cova ni sa maca, i tavalequ cava noqu cala. Daru veitauri me daru mai dua na tanoa, dromu na siga toro mai na seresere ni toa. Rautu cake na watida, daru se dabe ga, i tavalequ qi mataku sara ga. Ravosa kudrukudru voli, na nodaru dau lomani, daru kerea me se vakalailai mada. Sega ni rau vakaceguya na nodaru gagadre, rau gunu yani maca qo me kua na kara. Daru veitauri me daru mai dua na tanoa, dromu na siga toro mai na seresere ni toa. Rautu cake na watida, daru se dabe ga, i tavalequ qi mataku sara ga. ni dodomo mo sokota. Dua bulu wale ga, tavalequ na itatao, mo ceva yavi me kua na tara keba i vada. Daru veitauri me daru mai dua na tanoa, dromu na siga toro mai na seresere ni toa. Drau tu cake na watida, daru se dabe ga, i tavalequ qi mataku sara ga. I tavalequ qi mataku sara ga. I tavalequ qi mataku sara ga. Ia sa dina sara turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, na waqa taucoko e bera, soqova taucoko ga na loa, talanoa vakaciriloloma mai vei iratou na Senileba ni Delai Dokidoki, na veiliutaki maqosa ni qasenivuli Etonia Lote. Italanoa ga ni vanua veiwekani, Vuna kei Nacamaki, era biubiu mai Vuna, era qai sega ni mani yaco ena yabaki oya ena vuku ni vodo tu ga na ua ni vakavodo, sa draki ca na vanua, tukuna o kavetani, tou sa toka mada ga e Vuna. Ena koro, tou sa kua ni lako. Eratou mani vakerea toka na kavetani, eratou mani gole. Mani lai yaco sara kina vakacalaka levu oya. Ia o kavetani ga qai bula taudua ena ilakolako oya, na biubiu mai Vuna i Nacamaki, ena vuku ni Nacamaki Day. Mani qai cavuti kina na ivosavosa oya. Na waqa taucoko ga e bera, ena qai soqova dina ga na loa. Sa vo vei keda e 2 na miniti me 7 na kaloko. Sa vakadeitaka vei keda veiwekani lomani, sa na mai cava na nodatou porokaramu vakavuvale ena dua tale na yakavi ni veiqaravi, na yakavi ni Tusiti edaidai. Ni se bera niu gole, au na dinau kevaka au na sega ni vota na sere vei so na wekada qo, noqu sere ni vakamoce. Au na vakamoce tiko kina vei Nix Tawaki, vinaka saka vakalevu Night, nomuni sema toka mai ena yakavi vinaka nikua. Sa na nomudou na iotioti ni sere. Sa vagolei tiko vei Ula o Sema, o Vuni, ena STFL, ena yakavi vinaka nikua. Vakatalega kina vei tinai TJ, vinaka na sema tiko mai Glendale Terraces. Sa vakabauta sa donu ya, mai Los Angeles, ena yakavi vinaka nikua. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni vata kei Nau, nuitaki ni makare sese tiko na nodatou veisemati ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vakatalega kina vei Disaurogo kei iratou na nomuni matavuvale, nuitaki ni totoka tiko vakadrakai mai tabana i qori. Vakatalega kina vei tavale Akanisi Tawai Matameli, vakanuinui vinaka, nuitaki ni totoka tiko na veitokani ena veiyakavi taucoko sara ni noda veiqaravi. Ia, na veika taucoko e tekivu, me vaka sa da dau kila tiko, e dua na gauna sa na cava kina. Ia, se bera tale ga ni gole, dua na sere e kerei tale tiko ga mai qo. Au vakabauta ni vola tiko mai o turaga naita Lasarusa Tokailagi. Donu vinaka, me nanumi tale ga kina o Kasanita Cakacaka mai Toga mai Rewa. Vakatalega kina vei Viama Raitokala mai Cautata mai Tailevu, dou bula vinaka mai Koronikalou. Ena yakavi vinaka nikua, vakatalega kina vei Milika Vereivalu, Taito kei Moira Williams mai Hawaii, bula vinaka, mai na yanuyanu levu mai Hawaii. Ena yakavi vinaka nikua, vinaka saka vakalevu turaga Lasarusa Tokailagi, nomuni sema toka mai ena nodatou vatavata qo ena yakavi vinaka nikua. Vakatalega kina vei, io, Ma Waqanivere, vinaka vakalevu Mudrau, Wais Waqasaqa, Semisi Raibevu, kei kemuni taucoko sara na sarasara tiko mai ena yakavi vinaka nikua, sa na mai coki ke na coco ni veiqaravi ni Radio Bula Duavata ena yakavi ni siga Tusiti edaidai. Au Peci Lanovo, nomuni dauniveiqaravi. Eda na qai mai sota tale na yakavi ni mataka. Me yacova na gauna oya, sa maroroi saka tiko na bula, na vuvale, na veiwekani. Ni vakacegu vinaka. Ni sa moce. Sa